Bueno, en este tutorial les voy a mostrar cómo cambiar la música de fondo de algún juego que tengan, que quieran cambiar la música de algún sonido que esté de fondo. Ok, para esto necesitamos ser usuarios root, tener un backup de tu juego, esta aplicación que se llama MT Tool Editor, y ahora les mostraré una canción que vamos a cambiar. Ok, voy a entrar aquí, voy a seleccionar una de estas, esta que dice Free Fall. Como escuchan esa canción, esa la vamos a reemplazar por otra. Ok, porque eso sí es medio aburrido, ¿no? Ok, ahora nos salimos del juego y ahora entramos a la aplicación MT Tool Editor. Ok, esta es la interfaz de la aplicación. Se puede mover del lado derecho tanto como del lado izquierdo. Del lado izquierdo vamos a buscar el backup donde lo tengan de su aplicación. En mi caso, yo lo tengo aquí en Backups Apps. Ok, esa que está ahí arriba es el backup de la aplicación. Le vamos a dar un clic y le vamos a dar en donde dice ver. Vamos a entrar a la carpeta que dice res, deslizamos hacia abajo, entramos a la carpeta que dice raw. Ahora, todas esas canciones son los sonidos que tiene el juego. Con un clic para reproducirlos. Ok, ustedes podrán cambiar cualquier sonido por alguna canción o otro sonido diferente. Ahora vamos a buscar el tema que vamos a cambiar. Creo que se llamaba Free Fall. Es ese. Este Music Fall. Ese le vamos a reemplazar. Ahora del lado derecho vamos a buscar donde tengamos una copia de alguna canción. Aquí vamos a escoger una canción de estas. Yo por ejemplo voy a poner esta. Esa canción. Bueno, para ponerla dentro del juego, lo que vamos a hacer es copiar el título de la canción de fondo del juego. Ese. Ok, vamos a dejar presionado. Le vamos a dar en rebautizar. Vamos a dejar presionado en el título de la canción. Esa parte la vamos a copiar. Ok, ya está copiada. Ahora del lado derecho, en la canción que vamos a poner, vamos a dejarlo oprimido. Le ponemos rebautizar y vamos a pegar el nombre del título que hemos copiado. Vamos a pegar y determinar. Ok, ahora buscaremos, aquí está renombrada, aquí está Music Fall. Ahora vamos a dejar presionado el del lado derecho. Le vamos a dar en añadir. Marcamos la casilla que dice almacenamiento y le damos en determinar. Ok, ahí está haciendo el proceso.
Ok, ya que termine, del lado izquierdo, así presionamos para que se salga de acá atrás, hacia atrás. Ahora aquí donde está el juego, presionamos una vez y le damos en firma. Ok, ahí estará firmando el juego, va a ser una copia. Ahí hizo la copia y esa es la que vamos a instalar, porque esa ya va a traer la canción dentro. Ok, vamos a ver si nos deja instalar arriba de la que ya está la original. Si no nos deja, tendremos que desinstalar el juego original primero y después instalar esta que acabamos de hacer. Vamos a desinstalar este. Desinstalamos. Ok. Ahora regresamos a la carpeta y instalamos este que dice que se le agregó un guión bajo SIGN sync. Ahora sí la instalamos con normalidad. Esperamos a que se instale. Ok, ahí se instaló y ya podemos abrirla. Ok, bueno, vamos a lo que hicimos. Estaba en juegos, la que se llama Free Fall, esta, y ahorita que le demos entrar ya estará puesto el título que hemos cambiado. Ahí está, como escuchan, ya se ha cambiado el título de fondo. Bueno, eso ha sido todo por este tutorial. Si te ha servido, compártelo con tus amigos y nos vemos hasta la próxima.